بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد Ара пэублэм дыхэтщ къыздэсым дызыхуежьэну ӏуэхугъуэр хьэдис плӏыщӏыр, Ан-Нэуи рахьимэхуллах зэхигъэува хьэдис плӏыщӏыр е зэхуихьэсыжа хьэдис плӏыщӏыр зэпкърыхынращи, абы пэублэ гуэр хуэщӏын хуей хъуа, пэублэм и нэхъыфӏу къытщыхъуар щӏэныгъэм дызэрыхущытын хуейр, дызэрыбгъэдэтын хуейр, езы щӏэныгъэр къызэрытщыхъун хуейр, икӏи а щӏэныгъэр къыдбгъэдэзылъхьэм дызэрыхущытын хуейр. Мис ахэр. Мис ахэм дыщыгъуэзэн хуей, ахэр дымыщӏэмэ е тщӏэми зыхэдмылъхьэу щытмэ, мы зэдгъащӏэхэм зыри къимыкӏыж хуэдэ мэхъу. Ара абы я купщӏэр. Абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэм къыдэкӏуэ фӏыгъуэхэр. Адэкӏэ мыр зэбгъэгъуэтын зэгъэщӏэным и хьукумыр. Мыкӏэ щӏэныгъэм пэрыт цӏыху тӏалибул гӏилм зыхужаӏэ ӏэдэбагъ хэлъын хуей ар. Мис ар къыщӏэддзэри адэкӏэ нэдгъэса, япэ дыдэу къыхэдгъэщар щӏэныгъэр Аллаху Тэхьэлам и цӏэкӏэ зэгъэщӏэн, зэгъэгъуэтын зэрыхуейрэ етӏуанэу нет зэрыптыну щӏыкӏэр, щӏэрэ щӏэныгъэншагъэр зыщхьэщыпхыну, уэри зыщхьэщыпхыну, мыкӏэ укъэзыухъуреихьым ящхьэщыпхыну, ауэдэ нет уиӏэм щытмэ, ар нет дахэ. Диным, шэриатым укъыщхьэщыжыну ауэдэ нет уиӏэмэ, ари нет дахэщ да. Мыкӏэ еплӏанэу хэдгъэщар зэтемыхуэныгъэ ӏуэхум къыхыхьэмэ, ар къыхэмыхьэнкӏи ӏэмал иӏэ, абы дызэрыхущытын хуейр. Кӏуэ лъабжьэ иӏэ, пыупщӏауэ къэтӏий зыхужаӏэм хуэдэ щыӏэ, абы хэӏэбапӏэ иӏэ, абы теухуауэ зыми нэгъуэщӏ къыхилъхьэну хуиткъым. Ар Къурӏэн ӏэяту зы мыхьэнэ пыухыкӏа зиӏэ, мыкӏэ суннэхэм щыщу куэдым къаӏуэтэжауэ щыт хьэдис и мыхьэнэри пыухыкӏауэ. Мис ахэм теухуауэ сэ мыуэдуи къызгурыӏуэфынущ ар, мыуэдуи къипхыфынущ ар жиӏэу зыми жиӏэну хуиткъым абы, абы и ӏуэхур зэхэгъэкӏауэ щытщ, ауэдэ гуэр къыхилъхьэми хуадэну. Къэтӏийкӏэ йоджэ абы, абы щытмэ, къэтӏий жиӏэм пыупщӏа жиӏэура? Ауэдэу щӏыфӏащар жаӏэ, цӏыху дауэм, цӏыху ныкъуакъуэ и дэуэныр пеупщӏ жаӏэ, къегъэувыӏэ. Щытмэ хэӏэбапӏэ иӏэжкъым, абы ухэӏэбэну ухуиткъым. Мыдрейхэм абы къинэмыщӏахэр, а нэхъыбэ къэнар, уеблэмэ модрейр мор зы процентипщӏ хъуу щытмэ, мыдрей бгъущӏыр абы хэӏэбапӏэ иӏэ. Ара щӏэныгъэлӏ щӏыщыӏэжри, щӏэныгъэлӏхэри ауэдурэ щӏыщхьэщыкӏыжри икӏи пщӏэ гуэр абыхэм нэхъ щӏаӏэр икӏи мис ар зрагъащӏэ, зрагъэгъуэт, абы зыгуэр къыхахыф, ара. Мырамэ, хэтыт абы щапхъэу къэтхьар? Аль-Маӏмун жиӏа хъалифэм зэрыжиӏауэ, псори хьэзыру къыдитауэ щытам Аллахь Тэхьэлам цӏыхухэр щӏэныгъэм щӏыхуэщӏыкъужыни, щӏэныгъэм теухуауэ зым нэхърэ адрейм нэхъ пщӏэ щӏиӏыни, ауэдэу щыӏэжынутэкъымэ. Атӏэ мыуэдэу къыдита гъэунэ Дигъэунэху Алыхь Тэхьэлам. Аращи, къэнэжыр а зэтемыхуэныгъэм теухуауэ зэхущытыкӏэ гуэр, абы ӏэдэбагъ хэлъын хуейр тщӏэн хуейуэра. Уэ зэрыжыпӏэм хуэдэ дыдэу жиӏэн хуейкъым модрейм, жиӏэн хуейуи къалэн икӏи пхужегъэӏэнукъым. Къэнэжыр абы жиӏэри къызыхихыр е щӏэныгъэлӏ гуэрым къыжриӏащ, е модэ Къурӏэн аятым къыхихащ, е модэ хьэдисым тещӏыхьащ жыпӏэу, мис ауэдэу убгъэдыхьэфын хуейуэра, уегупсысыфын хуейуэра. Етхуанэу къыхэдгъэщатэр щӏэныгъэ ауэ сытми уи щхьэм илъынура. Ауэ сытми утепсэлъыхьыну аракъым дин щӏэныгъэр, атӏэ урилэжьэну, зыхэплъхьэну, зыхэплъхьа нэгъуэщӏым яхупщэжыну ара зэрыщытри, мис ар а лэжьыгъэ жыхуиӏэр, лэжьыгъэр щӏымыгъумэ, щӏэныгъэр къызэродэуэжынур, къызэроныкъуэкъужынур, уеблэмэ и зэран къызэрокӏыжынур, мис ар къыхэдгъэща. Абы и гъусэу ар нетӏэ жыхуэсӏар а къыхуеджэжын жыхуиӏэр, къыхуеджэжын дэгьуэ жыхуиӏэр, ари мыбы щыщщ, а лэжьыгъэм щыщщ. Зэбгъэщӏа абы сэджыт хэгъэкӏын хуей, уэ пщӏэкӏэ зэфӏэкӏ, абыкӏи уфӏэкӏыну. Хъыбар гуэр щыӏэ, уеблэмэ хьэдис хуэдэри къаӏуэтэж ар. Аллахь Тэхьэлам мэлэӏичхэм ящыщ зым унафэ къыхуищӏауэ, модэ къуажэм кӏуэи, ар щӏым щӏэхуэ, е сэ сщӏэрэ къызэгъэндзэкӏ, жиӏэу мис ауэдэу зэмыщхьурэ къокӏуэ. Арати, мэлэӏичым абы модэ цӏыху дэсщ, къыпхуэлажьэу, къыпхуэпщылӏу. Дауэ ар яхэту ар зэрысщӏэнур щыжиӏэм, Аллахь Тэхьэлам абы дей къыщыщӏэдзын хуейщ, жиӏа. Сыт щхьэ игъащӏэм жиӏа, сэр папщӏэ, сэ си хьэтыркӏэ абы и нэкӏум зихъуэжакъым, жиӏа. Яни модей гуэныхь щалэжь, модей мыхъумыщӏагъэ щащӏ. Жиӏэу ахэр къыфӏэӏуэхуакъым, атӏэ си нэмэзыр нэмэз хъумэ, си зикр зэтес хъууэ щытмэ, адрейхэр зэрыхъу ирехъу жиӏэу мис ауэдэт зэрыпсэур, абыкӏэ фӏэкӏын и гугъэу Алыхь Тэхьэлам. Аращи, а дэгьуэ жыхуиӏэр ӏуэхум хэлъын хуей. Мы ӏумэтыр Аллаху Тэхьэлам къыщӏигъэлъэпӏам и щхьэусыгъуэхэм ящыщщ а, щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ. Мис а аль-амр бил-маруф уан-нахи анил-мункар зыхужиӏэр зэрахэлъ, фӏы ящӏэр цӏыхухэм ирагъэщӏэжыну ауэдэ гупсысэм кърихуэкӏыу, мыхъумыщӏэ далъэгъуамэ, ар зыхрагъэнэну мис а гупсысэм къызэрырихуэкӏыр. Ауэ дауикӏи, ахэм псомикӏи шэртӏ яӏэж сэ сщӏэрэ, ахэм хуэсакъын хуей, щӏэныгъэншэу упэрыхьэ хъуну, мис дэ исту зэдгъащӏэри, Абы епхыжа. Акӏэ губзыгъагъэ ӏуэхум хэлъу, ӏущыгъэ ӏуэхум хэлъу убгъэдыхьэн жыхуиӏэм тепсэлъыхьа си гугъэ. Ара? Ущыщэбэн хуейм дей ущабэу, ущыпхъэшэн хуейм дей ущабэу, упхъашэу. Абы сыт зэреджэр хьэрыпыбзэкӏэ? Хьикмэ жыхуиӏэра? Хьикмэр ӏуэхур къыщезэгъым дей къызэрезэгъым хуэдэу пщӏэныра? Мис ауэдэу, мис ар пхэлъу щытмэ, уэ ухьэкимура? Адыгэбзэкӏэ дауэ? Хьэчим, ара? Хьэчим ухъуауэра? Тэмэм. Икӏи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъащӏэр къызэрекӏуэкӏам, и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэу щытам дыхэплъэжмэ, икӏи ара зэрыщытыр? И лъабжьэр щабэу щыта, дахэу щыта, абыкӏэ къригъажьэу. Ауэ ткӏиягъ ӏуэхум щыхилъхьаи щыӏэ, нэгъуэщӏ щыхэмызэгъэнум и дей, сэ сщӏэрэ мыдрейм щригъэлейм и дей. Мыбыкӏэ укъеӏэбыхыу щытми, Абу Бэкр и дей укъакӏуэми ауэдэ къабз. Абу Бэкр цӏыху щабэу щыта езыр. Езы алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ щыӏэ ар Абу Бэкр цӏыху щабэщ жи. Нэмэзым теувамэ, Къурӏэным къыщеджэкӏэ къыщиудт жи занщӏэу, къеджэфтэкъым. Абы щхьа имаму увыну хуейтэкъым. Ауэ итӏанэкӏи ткӏиягъ ӏуэхум щыхилъхьа ткӏиягъыр къыщигъэлъэгъуа щыӏэ. Мис а хьэрыпхэм я щӏыбыр къыщагъэзам щыгъуэ, мис абы щыгъуэ Абу Бэкр хуэдэу иувыкӏа ткӏиягъ зыхэлъа яхэтакъым абы. Хьэмэрэ а сулхьул Хьудейбием щыгъуэ, Хьудейбием щыгъуэ зэгурыӏуэныгъэ щащӏым щыгъуэ, мо модрейм и лъэныкъуэмкӏэ зыгуэр къикӏат, псэлъэнуи зы лей гуэр жиӏат. Яни мы уи гъусэхэр жиӏа, зыгуэр къызэрыхъуу утыкум къранэну щӏэпхъуэжынущ, жери. Мис апхуэдэ гуэр жиӏати, Абу Бэкр къэгубжьри, ткӏийуэ зыгуэр жриӏауэ щыта. Абдей къезэгът а ткӏиягъри и пӏэ иригъэтӏысхьэжу жриӏауэ щыта зыгуэр. Акӏэ сэбэрагъ, шыӏэныгъэ зыхужиӏэра мыр сыт исми хэлъын зэрыхуейм хуэдэу щӏэныгъэми хэлъын хуей, уеблэмэ нэхъыбэ дыдэу зыхэлъын хуейхэм щыщщ абы щыщым щӏэныгъэр зы махуэ зы жэщ, зы мазэ, мазитӏ, илъэс бжыгъэ, илъэс тӏощӏ, илъэс щэщӏ, илъэс плӏыщӏ, мис апхуэдиз ирагъэхьу щыта, итӏанэ зыгуэр цӏыхум къыхэкӏыу щыта. Ауэ иджыту. Занщӏэу къыхокӏри йожьэж, ара? Иджыту нэхъ псынщӏэу зэфӏэкӏыу хъуа. Иджыту а шыӏэныгъэр нэхъ яхэлъ хъуа, ара? Нэхъ псынщӏэу зэфӏокӏ ӏуэхухэр. Ауэ ар щхьэгъэпцӏэжщ, щӏэныгъэр унэ зытралъхьэм ещхьщ жаӏэ. Унэ щызэтеплъхьэм дей чырбышхэр, зы махуэ зы жэщым и кӏуэцӏкӏэ зытеплъхьа унэр унэ хъунукъым. Теплъхьэмэ, тӏэкӏу жьым и щхьэм теплъхьэмэ, жьым къытеплъхьэмэ, мис ауэдурэ зэтеувэнура? Щӏэныгъэр ара? Нобэ тӏэкӏу, пщэдей зы тӏэкӏу, пщэдеймыщкӏэ зы тӏэкӏу. Ауэ нобэ псори зэбгъэгъуэтыну иужь уихьэу щытмэ, зэбгъэгъуэтынукъым, атӏэ хыфӏэбдзэжынура, дэбдзэжынура, къэбгъэнэжынура мы ӏуэхур? Адэкӏэ дыкъыздэсыну зыхуейр Щӏэныгъэр къыбгъэдэзылъхьэ, дэрсыр езыгъэкӏуэкӏ цӏыхум узэрыбгъэдэтын хуей. Мыбы занщӏэу жытӏэнщи, ӏуэхур зэлъытар уи пащхьэ къисым и ӏэпкълъэпкъра е езы зэрыцӏыхураӏым, атӏэ а цӏыхум къыбгъэдэкӏра, абы пщӏэ хуэфащэ. Мис абы пщӏэ хуэпщӏым, модрейми пщӏэ хуэпщӏынура, а тӏур зэпыщӏа мэхъу. Аращи, ар езы щӏэныгъэлӏхэм, сэ езы щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм къабгъэдэкӏыу мыдрей еджэхэм тракъузэу ауэдэу фӏэкӏа фыщыт хъунукъым, нэгъуэщӏуи хъунукъым. Жраӏэу мис ауэдэу щытахэ. Абы и щапхъэ зыбжанэ къэтхьын. Мис имам Ахьмэд рахьимахуллах и къуэ и щӏалэ Абдуллах къеупщӏауэ щытащ махуэ гуэрым. Апхуэдэу Ибрахим ибн Сa'д жери хьэдис къэӏуэтэжакӏуэ гуэр щыӏа, хьэдис куэду къеӏуэтэжу. Абы теухуауэ къеупщӏт мо и къуэ. Ар уи гъунэгъууи псэуа, гъунэгъууи щыта, ауэ итӏани абы къыбгъэдэкӏауэ хьэдис куэд птхыжауэ тлъагъукъым, зэхэтхкъым. Жери щеупщӏым, лӏо къыжриӏа. Ар жиӏам зы махуэ гуэрым хьэдис къыджиӏэжыну, къытхуиӏуэтэжыну къэтӏысри, зэ къыджиӏэжа, жиӏа, етӏунэрей тӏысыгъуэм, етӏунэрей мэджлисым здэтӏысым щӏалэ цӏыкӏухэр, нэхъ щӏалэӏуэхэр нэхъыжьхэм япэ итӏысхьауэ илъагъури, афӏэкӏа хэлъакъым, жиӏа, къэгубжьри, илъэсым и кӏуэцӏкӏэ сэ фэ зы хьэдис сэ къызбгъэдэкӏыу зэхэфхынкъым, жери икӏи тхьэ еӏуэри щӏыхьэжащ. Ауэдэ зэхэтыкӏэ фызэриӏэм папщӏэ, жери, иджы а илъэсыр дэмыкӏыу дунейм ехыжащ, жери. Мис ар къыхощ, куэдрэ къыхагъэщ щӏэныгъэлӏым а хъыбарыр. Нэгъуэщӏу имам Абу Хьэнифэ, рахьимахуллах, езыр езыгъэджа Хьэммад теухуауэ сыт жиӏэр? Хьэммад зы нэмэзи сщӏакъым, нэмэз нэужьым е нэмэзым сыхэту дугьэ хуэзмыщӏауэ, жери, сыхуэмылъэӏуауэ, ар зэрыригъэджам папщӏэ. Хьэммад зыдэпсэу унэмкӏэ игъащӏэм си лъакъуэр сшиякъым, жиӏэ. Пщӏэ хуэсщӏу. Абы и унэмрэ сэ сыздэпсэумрэ ди зэхуаку уэрамибл дэлът. Мыкӏэ укъеӏэбыхмэ, имам Малик и мэджлисыр зэрыщытар. Аш-Шафии рахьимахуллах абы деж щеджауэ щыта, абы жиӏэт. Имам Малик ауэдизкӏэ сыщукӏытэт, сыфӏэлӏыкӏти, ар щысу тхылъымпӏэ къыщызэзгъэдзэкӏкӏэ макъ езгъэщӏтэкъым, зыгуэркӏэ зэхихрэ зыгуэру къыщыхъумэ жызэт. Езыми ауэдэ къабзэу ауэдэу къыкӏэлъызэрихьэжын Алыхьым кърита езым иригъэджахэм щыщ зыгуэрым жеӏэ, Шафии рахьимахуллах къызэплъу игъащӏэм сӏэту псы сефэфакъым сэ жери. Мис ауэдурэ щӏэныгъэми пщӏэ иӏэу, щӏэныгъэлӏхэми пщӏэ яӏэу мис ауэдэу къекӏуэкӏа. Ауэ иужьым ар яӏэщӏэхужри, гуэрым зэрыжиӏауэ, щӏэныгъэ тхылъхэм ихуэри, зыхуэфащэми, зыхуэмыфащэми ӏэрыхьэри зэхаута. Мырауэ япэм щӏэныгъэр щӏэныгъэлӏым бгъэдэлъу. Щӏэныгъэ ухуеймэ, а щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэпхыну нэгъуэщӏыпӏэ къихыпӏэ щымыӏэу щыта. Ауэдэу щытыхукӏэ тэмэму екӏуэкӏа муслъымэнхэм я зэхэтыкӏэр. А иужькӏэ тхылъ тедзэну щӏадзэ абыжми, тхылъыр къаӏэрыхьэу щӏадзэри, щхьэж сэ щхьэ семыджэжыфрэ, сэ къизмыхыжыфрэ жарикӏи, мис ауэдэу зэхэута хъуа ӏуэхур. Абдуррахьман ибн Махди, рахьимахуллах, ар хьэдис хьэдисымкӏэ имам зыхужаӏам щыщщ. Абы и мэджлисым дерсыр щекӏуэкӏым и дей зы цӏыху псалъэтэкъым. Зы цӏыхуми и къалэмыр пихъукӏтэкъым, нигъэхьэзыртэкъым зыгуэр итхыну. Зы цӏыхуи къэтэджынутэкъым, кӏуэ зы бэлыхь гуэр къэмыхъуауэ. Я щхьэм бзу тесым хуэдэу зэхэсхэт. Уи щхьэм бзу тесмэ, дауэдэу зэрыщысынур? Нтӏэ, зыбгъэхъеймэ, лӏо къэхъуну? А? Нэмэзым тет хуэдэу зэхэсхэт. Нэгъуэщӏ къэӏуэтэжыкӏи иӏэ. Мис ауэдэу зыри псалъэтэкъым. Къалэми пахъукӏтэкъым. Зыри гуфӏэтэкъым, уеблэмэ. Идэнутэкъым Абдуррахьман. Зыри къэтэджынутэкъым. Я щхьэм бзу тесым хуэдэу зэхэсхэт. Е нэмэзым тетым хуэдэу. Ауэ ящыщ зыгуэрэ псэлъауэ, е дыхьэшхауэ къилъагъумэ, гу лъитэмэ, и вакъэр къищтэжти, щӏэкӏыжт. Афӏэкӏа хэлъынутэкъым, иджы зыри къажриӏэнутэкъым, иджы иригъэджэнухэм. Акӏэ мис а ущызэхэсым и дей, дерсыр щекӏуэкӏым и дей, Псалъэм и псалъэр зэпумыудын, щхьэусыгъуэншэу псалъэм удэмыуэн. Мис абы теухуауэ езы бегъымбар дыдэми алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏыу зыгуэр пхужыӏэфыну. Махуэ гуэрым цӏыхухэм я псалъэу здызэхэтым, зэдэхэтым зы губгъуэрыс къэтэджри, Занщӏэу здэпсалъэм къеупщӏащ щыта, алейхи сэлату уэсселам. Дапщэщ а къемэт махуэр къыщысынур, жери. Арати, жэуап иритыжа, акӏэ пища. Модрейр етӏуанэу къэупщӏауэ абы щхьэкӏэ къигъэувыӏа. Иужькӏэ зэфӏэкӏа иужькӏэ къриджэри, дэнэ щыӏэ а къемэт махуэм щӏэупщӏащ, итӏанэ жэуап иритауэра. Мис абы къыбгурегъаӏуэ а псалъэм удэуэ зэрымыхъунур. Ар уеблэмэ, джаур пэтрэ ауэдэ ӏэдэбагъэкӏэ зрихьэу щыта, иджыри Мэккэ дэсу къэкӏуауэ щытатэӏэ, е къагъэкӏуауэ щытатэӏэ зы цӏыху. Мыбы мы къыджиӏэхэм, мы къыхилъхьамкӏэ и мурадыр мылъку щытмэ, мылъку, мылъку еттын, сэ сщӏэрэ къулыкъу къилъыхъуэмэ, къулыкъу еттын, нэгъуэщӏмэ, нэгъуэщӏ. Ари мис ахэр псори къыбгъэдилъхьэри, ар жиӏэхукӏэ зыри жиӏакъым, алейхи сэлату уэсселам. Иужькӏэ къыщыувыӏам зэфӏэкӏа, нэбгъэса уи псалъэр, жери нтӏэ щыжиӏэм, итӏанэ жэуап иритауэра, алейхи сэлату уэсселам. Мис а ӏэдэбагъэр тхэлъын хуей. Абы теухуауэ имам Малик и мэджлисым дей къыщыхъуащ щыжытӏыжам дей. Имам Малик дерс иригъэкӏуэкӏыу жыжьэ къикӏа гуэрым зыгуэр къыхилъхьат. Жытӏыжаӏым, ара? Е фымыщӏэжура? Мыбдеж щыжытӏыжа? Нтӏэ щыжытӏыжам, а зэхэзыхахэм, зэхэзымыхахэм жаӏэжра? Тэмэм. Мыр икӏи языныкъуэм и дей дерс екӏуэкӏыр къызгурыӏуэкъым сэ. Си щхьэм нэсым, си гум нэсым. Абы щхьэкӏэ сыщӏэкӏуэн щыӏэкъым, нэгъуэщӏым, жызыӏэу а фӏыгъуэм зыхэзыгъэкӏыж щыӏэ. Мы дин ӏуэхур, дин дерсхэр адрей дерсхэм хуэдэ. Мыбы ӏэмал имыӏэу зы информацие гуэр къызэхэпхыу уи щхьэм нэсу щӏэпхыжын хуейуэра. Мыр ӏэджэуи зэхэлъщ. Мис модэ зэхэсыкӏэ къудейр. Сэ сщӏэрэ мыбдеж псэлъэкӏэ, зэхэсыкӏэ, зэплъыкӏэ. Ахэм ӏэджи елъыта, мыбдежым дей узэкъуэшу, узэрыхэт, зыр зым пщӏэ хуэпщӏу, узэрызэхэс. Афӏэкӏа хэмылъу щытмэ, укъекӏуалӏэу ущыс хъуну мыбдеж. Хьэмэрэ а дерс къозытым ӏэдэбагъ гуэр хэлъу щытмэ, узыдэплъеин, щапхъэ тепхын гуэр хэлъу щытмэ, мис абы и лъэныкъуэкӏэ. Афӏэкӏа хэмылъми укъекӏуалӏэ мэхъу. Абы теухуауэ щапхъэу къэхьыпхъэ имам Ахьмэд и хъыбарыр. Абы теухуауэ жаӏэт, и дерсым цӏыху 1700 нэс къекӏуалӏэт жи. Кӏуар дауикӏи и цӏэр жыжьэ щыӏуам щыгъуэ, ар щӏыпӏэ щынэсам щыгъуэ. Абы щыщу а жиӏэхэр зытхыу абы едаӏуэу яхэсыр цӏыху щитху къудейт. Адрейр къыщӏекӏуалӏэр имам Ахьмэд еплъын къудей щхьэкӏэт. Дауэ щыс, дауэ зищӏрэ, дауэрэ зиплъыхьрэ, нэгъуэщӏрэ жаӏэу. Мыдкӏэ а дыдэм пытщэу щытмэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэ щыӏэ, абы и псалъэм нэхъапи нэхъыщхьи зыри щыӏэ. Дэ тщыщкъым, жиӏэу къригъажьэ. Дэ тщыщкъым. Дэ тщыщкъым, жиӏэм дэ къикӏыр. Нтӏэ, ауэдэу къыбжаӏэнум дей щылъым, ара? Дэ тщыщкъым, жиӏэм и ӏиманыр нэгъэса хъуакъым, и ӏиманыр ирикъуа хъуакъым. Ара абы къикӏыр, нэхъыбэ къикӏым, джауру къикӏыураӏым, нэгъуэщӏураӏым. Ӏэджи пхузэпкърыхыжыну ар а къомым къэгъэнауэ дэ тщыщ, уэ утщыщкъым, къыбжаӏэным дей щылъым. Лӏо жиӏа алейхи сэлату уэсселам, дэ тщыщкъым, ди нэхъыщӏэм гущӏэгъу хуэзымыщӏыр. Уэрэ нэхъыщӏэм гущӏэгъу хуумыщӏу щытмэ, ущымыщура муслъымэнхэм? Ди нэхъыжьми пщӏэ хуэзымыщӏыр. Акӏэ дэ нэхъ хэдгъэщыну дэ дызыхуейр ди еджами и хьэкъыр зымыщӏэр, абы зэрыбгъэдэтын хуейр, зэрыхущытын хуейр зымыщӏэр дэ тщыщ. Мыкӏи Аиша радиаллаху анхам къиӏуэтэжауэ щыӏэ, алейхи сэлату уэсселам къызжиӏащ, жери. Цӏыхухэр цӏыхухэм щхьэж зэрыхуэфащэм хуэдэу фыхущыт, жери. Ани щхьэж пщӏэ хуэфащэр хуэфщӏ, жери. Ани щӏэныгъэлӏым зы пщӏэ иӏэ, мыдрейм нэгъуэщӏ пщӏэ иӏэ, нэхъыжьым зы пщӏэ иӏэ, мыдрейм нэгъуэщӏ пщӏэ иӏэ. Псори уи зэхуэдэу щытмэ, зыми пщӏэ хуумыщӏурэ, а нэхъыжьым пщӏэ хуэпщӏым хуэдэ дыдэ мыдрейм хуэпщӏ. Мыдрейм узэрыбгъэдэтым хуэдэ къабзэу мыдрейми убгъэдэтым, абы узэрепсалъэм мыдрейми уепсалъэу щытмэ, а пщӏэ жыхуаӏэр пхэмылъыххэу арауэ абы къикӏыр. Ар пхэнжу зыгурыбгъаӏуэ хъуну, цӏыхухэр зэхэгъэжын хуейуэрэ, зэхэдз щӏын хуейуэрэ аракъым, атӏэ щхьэж зэрыбгъэдэтыпхъэм хуэдэу убгъэдэтын хуейуэ ара. Мис а Абдуррахьман ибн Махди и мэджлисым зы цӏыху къэтэджу щӏэкӏыжу щытакъым. Хуейм ехьэлӏауэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм дей къыщыхагъэщ ар. Езы уезыгъаджэм хуит укъимыщӏауэ ущӏэмыкӏын жаӏэ. Ар школ жыхуаӏэхэм къыщекӏуэкӏ ауэдэ хуит укъамыщӏауэ ущӏэкӏыну? Ущӏэкӏыну. Мыкӏэ хьэгъуэлӏыгъуэ нэгъуэщӏ мис ауэдэ зэхыхьэхэми абдеи нэхъыжьым пщӏэ йоупщӏри итӏанэ щӏокӏ, ара? Ауэ модэ зэхэт зэхэс мэжджытхэм дерс щекӏуэкӏ псоми нэхъапэж нэхъыфӏыжу мыбдей къыщекӏуэкӏым ауэдэ зэхэтыкӏэ. А? Зыхуейр къэтэджыну, зыхуейр, а? Зыхуейр нэгъуэщӏым дэуэршэрыну, псалъэ хьэдэгъуэдахэ. Мыбдейра къыщежьэн хуейра? Къурӏэным къыщокӏуэ муӏмин зыхужаӏэр, иман зыбгъэдэлъхэр, ахэр Алыхьыр зи фӏэщ хъууэ, и лӏыкӏуэр и фӏэщ хъууэ. Унафэ гуэр утыкум илъу щытмэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жрамыӏауэ, зыщӏыпӏи мыкӏуэхэращ жери. Хуит къимыщӏауэ утыкум имыкӏхэращ жери. Мис абы къыхахыжа, мис модэ зэхэсхэм икӏи мэджлисхэми щхьэзыфӏэфӏыныгъэ къыхэпхыу ауэ сытми укъэтэджу ущӏэкӏ зэрымыхъунур. Алий радиаллаху анхум жиӏауэ къаӏуэтэж ар. Уезыгъаджэм и хьэкъыу мыхьэр телъщ жери. Гуп зэхэтым, зэхэсым псоми сэлам епхыу щытмэ, Ар абы нэхъ хэхауэ сэлам епхынщ. Абы и сэламыр нэхъ хэӏэтыкӏауэ щытынщ. Дерсыр щекӏуэкӏым и дей, дерс щригъэкӏуэкӏым и дей уи нэмкӏэ умыджэгунщ. Мокӏэ-мыкӏэ умыгъэжэн е зэщэрэ нащхьэ зыгуэрым хуомыщӏын. А мэджлисыр дерсыр щекӏуэкӏым и дей моуэдэ моуэдэу жиӏат, мыдрей моуэдэу жиӏэжат жыпӏэу нэгъуэщӏ зыгуэр къыхомылъхьэнщ. Зыгуэрми ухуэмыпсэлъэнщ а дерсыр щекӏуэкӏым и дей. Уезыгъаджэми и щыуагъэ гуэр къыхэбгъэщыну иужь уимытынщ. Ар дауэдэу зэращӏэ хабзэ? А? Щагъэуэну, щагъэуэну апхуэдэ мурад яӏэу, упщӏэ хьэзыр яӏэу къакӏуэу щыӏэ? Къомрэ игъэхьэзырауэ. Нтӏэ, е зыгуэрым къигъэкӏуауэ. Мыбы теухуауэ жиӏэм теплъын жаӏэу. Мыпхуэдэу, мыпхуэдэу жиӏэмэ, мыпхуэдэу жетӏын, мыдрей мыуэдэу жиӏэм, мыдрей мыуэдэу жетӏыжынщ жаӏэу. Сыт жиӏа? Хьэуэ, абы зы ӏэдэбагъ гуэр хэлъын хуей. Пщӏэ гуэр хэлъын хуей. Ауэдэу ӏуэхум удэджэгу хъуну. Ущӏэкӏуэр дерсым, а уздэкӏуэм уедэӏуэну ара? Уэ ебгъэджэнуракъым, уэ урагъэджэну ара? Уэ абы и пӏэ уиувэ хъууэ щытмэ, къодэӏуэн сэ сщӏэ езырикӏи. Тэмэм, мис ауэдэ ӏуэхум хэмылъу щытмэ, зыщӏыпӏи унэсыну. Ехъулӏар щӏехъулӏар а ӏэдэбагъэр хэлъти аращ жаӏэ, унэхъуари щӏэунэхъуар зыщӏыпӏи нэмысар щӏэнэмысар ӏэдэбыншэти аращ жаӏэ. А уезыгъаджэм пщӏэ хуомыщӏмэ, езыми пщӏэ хуэпщӏу гу къыплъимытэу щытмэ, къыбгъэдилъхьэнукъым, нэгъэсауэ зыри къыбжиӏэнукъым. Щытмэ, езыр илъэс бжыгъэкӏэ еджауэ, гугъу зригъэхьауэ, нэгъуэщӏауэ, уэ ухуейуэра уи лъакъуэ щӏэгъэжауэ занщӏэу псори къыбгъэдалъхьэну? Уэри гугъу зебгъэхьын хуей зыгуэру, ара? Пщӏэ ехъулӏар щӏехъулӏар ӏэдэбагъ хэлъти аращ, жиӏэм ехьэлӏауэ щапхъэу къахь Ибн Аббас, радиаллаху анху. Ибн Аббас и хъыбар жыдэжаӏэ, кӏуэрэ зыгуэр къызбгъэдихынум и бжэӏупэм дей ӏусщ. Ар сыт хуэдэ бжэӏупэ? Дэ ди дейм хуэдэтэкъым а, а, а хуабагъэр, а пщтырагъэр, щыра а пшахъуэр. Мис а псом хэсу щыст, теуӏуэу, джэуэ къыщӏишынутэкъым. Лӏот ар щӏищӏэжт абы? А? Езырат хуейр итӏанэ, ауэдэу цӏыхум бгъэдэту щытмэ, нэхъ къыбгъэдилъхьэну, нэхъ къыбжиӏэну, нэхъ къыпхуигъэфэщэну, мыр щӏэныгъэ зыхуагъэфащэхэм щыщщ жиӏэнурэ къыбжиӏэну, модрейм жримыӏэ гуэр. Унэхъуари щӏэунэхъуар а ӏэдэбыншагъэращ жаӏэ, хэт абы и щапхъэу жытӏатэ зэ? Иблис, нэлат. Аллахь Тэхьэлам мор щӏэ къыщыжриӏэм, езым и зэгъэзахуэр япэ иригъэщри, дзыхь хуимыщӏу къэзыгъэщӏа, дауэ сэ мыхуэдэм пщӏэ зэрыхуэсщӏынур, мыхуэдэм щхьэщэ зэрыхуэсщӏынур, жерикӏи, абы теунэхъуа, ари къызыхэкӏар а ӏэдэбыншагъэра, мырауэ щӏэупщӏатэмэ, нэгъуэщӏатэмэ, нэгъуэщӏ зыгуэр хъункӏэ хъунут. Щапхъэ къэтхьа езыхэр зэрызэхэту щытахэм зыгуэр, мис а Ибн Аббаси теухуауэ иджыри зы щапхъэ, зы махуэ гуэрым Зейд ибн Табит радиаллаху анхум и гъусэу жэназы гуэрым хэтауэ Ибн Аббас Зейдыр шым шэсыжыну щыбгъэдыхьэм лъэрыгъыр иубыдри тригъэтӏысхьэжауэ щыта Ибн Аббас. Ауэдэу дэ ди щӏэныгъэлӏхэм дазэрыбгъэдэтын хуейр жери жиӏат. Абы иужьым Зейд къэӏэбэри и натӏ ба къыхуищӏауэ щыта Ибн Аббас. Ауэдэу дэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и ӏыхьлыхэм дазэрыхущытын хуейр жери жиӏащ. Мыкӏэ Абу Хьэнифэ и хъыбарыр жытӏа Хьэммад теухуауэ, мыкӏэ Абу Юсуф сыт жиӏэр? Си адэ-анэм сахуэмылъаӏуэу ипэкӏэ, абыхэм дугьэ яхуэсщӏыным ипэ иту, имам Абу Хьэнифэ дугьэ хузощӏ сэ жерикӏ. Лӏо щӏыхуищӏыр? Дызэригъэджам папщӏэ, цӏыхур езыгъэджа и хьэкъыр нэхъыбэж мэхъу, жаӏэ адэ-анэм и хьэкъым нэхърэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адэ-анэм нэхъыбэу къыпхуащӏэр дунягъэ ӏуэху, мобы къыпхуищӏэр Игъащӏэ узыгъэпсэун сэ сщӏэрэ, къэнэжын ӏуэху. Ара къызыхахт. Имам аш-Шафии и хъыбарыр жытӏа, Имам аш-Шафии иригъэджэжахэм щыщ Ахьмэд. А? Ахьмэд ибн Хьэмбэл иригъэджа аш-Шафии. Хэт дэтхэнэра иригъэджар? Шафии Ахьмэд иригъэджар, а? Дауэдэу ар? А? Шафии устаз. Шафии нэхъыжьра Ахьмэд нэхъ? Абы иригъэджат. Мис абы щхьа езыми жиӏэу щыта Ахьмэд. Илъэс щэщӏ хъуауэ, илъэс тӏощӏрэ пщӏы хъуауэ имам Шафии дуа хузощӏ, и гуэныхьыр къыхуэгъэгъуну сыхуолъаӏуэ, жиӏэу щыта. Мис апхуэдэу бгъэдэтхэр. Ауэдизрэ щхьэ дуа хуэпщӏрэ абы жаӏэу зы махуэ гуэрым къеупщӏахэти, Шафии цӏыхухэм мы дунейр дыгъэм дыгъэ къазэрыщхьэщытым хуэдэу къащхьэщыту щытащ. Яни дыгъэм и мыхьэнэм хуэдэ гуэр игъэзащӏэу щытащ абы цӏыхухэм я дей. Ауэдизкӏэ и щӏэныгъэм теухуауэ сэбэп хъууэ щытат. Уэкиӏэр Шафии езыгъэджара и устазхэм щыщ. Ар зэрыщытыр Шафии къэмыкӏуэ ипэкӏэ Багдадрат ар щыпсэурт Ахьмэд сымэ. Ахьмэд и гупым хьэдис нэхъ, хьэдис нэхъ яджу щыта. Мыкӏэ имам Абу Хьэнифэ иригъэджахэр нэхъ зэтар сытыт? Фикъх ӏуэхуми нэхъ етат. Мис абы щхьа псалъэмакъ я зэхуакум къыдэхъуэ. Зы гупым хьэдисращ жаӏэт, мыдрейхэм хьэуэ фикъхращ жаӏэт. Абы щхьа зэныкъуэкъу. Шафии къакӏуэри псори зыгуригъэӏуэжащ жаӏэ. Фикъ зыджми хьэдис ищӏу зэрымыхъунур къыгуригъэӏуа, мыдрей хьэдис зыджми а фикъыр хэмыту и хьэдисыр зыби зэрынэмысынур къыгуригъаӏуэри зыгурыӏуэжахэщ. Мис ара щӏыжысӏэр сэ имам Шафии дыгъэм хуэдэщ щӏыжысӏэр жи. Е езы Ахьмэд абы дежкӏэ щеджа пэтрэ итӏанэкӏи езы Шафии къыщытхъуауэ щыӏэ, ар я ӏэдэбагъэм щыщщ. Багдад нэхъ щӏэныгъэлӏи, нэхъ тхьэшынагъэ зыхэлъи, нэхъыбэ зыщӏи зы цӏыху къыдэзнаӏым сэ, Ахьмэд хуэдэ жери. Дэ Багдад къыдэкӏри, дэнэ здэӏэпхъуэжатэр Шафии? Мысырым кӏуауэ щыта. Уеблэмэ, зы махуэ гуэрым имам Ахьмэд и дей укӏуэрейуэ долъагъу. Жари къыжраӏати, лӏо жиӏа. Сыкӏуэми, езыр къакӏуэми, тӏум щыгъуэми, езым Езыра зи хьэтыр жиӏэт. Къакӏуэу щытмэ, езыр цӏыхуфӏщи къокӏуэ. Сыкӏуэмэ, зэрыцӏыхуфӏым щхьэ сокӏуэ, жиӏащ. Тӏум щыгъуэми мора зи хьэтыр жери. Мыкӏэ ӏэдэбагъ, ӏэдэбагъ жыхуэтӏэм теухуауэ Ибн Мубарак рахьимахуллах илъэс тӏощӏрэ пщӏыкӏэ ӏэдэбагъэ зыхэслъхьэным, ар зэгъэгъуэтыным иужь итащ. Щӏэныгъэм иужь зэритар илъэс тӏощӏщ. Ауэдэу щытащ щӏэныгъэлӏ. Япэщӏыкӏэ а ӏэдэбагъэм пщӏэ яхэлъын, нэмыс яхэлъын егугъуу, итӏанэ адрей щӏэныгъэм пэрыхьу щытауэ аращ. Икӏи ара щӏыжаӏэр икӏи щӏэныгъэм щыщу мащӏэ дэ дызыхуэныкъуэр, ауэ ӏэдэбым щыщу куэдым дыхуэныкъуэщ. Абдуллах ибн Уэхьб ар имам Малик дей щеджахэм ящыщщ. Имам Малик и ӏэдэбагъэм щыщу зэдгъэщӏар нэхъыбэщ, мыдрей къыджиӏэхэм, къытхуиӏуэтэжхэм нэхърэ нэхъыбэ жери. Зы махуэ гуэрым аш-Шафии абы и дей еджэну кӏуауэ иджыри нэхъ щыщӏалэм щыгъуэ Мэджлисым дей щысу, имам Малик къригъажьэти, мыуэдэм, мыхуэдэм къытхуиӏуэтэжащ. Мобдей щӏэлъ, алейхи сэлату уэсселам, къыбгъэдэкӏауэ, жиӏэт. Дэ дэнэт дэрсыр щекӏуэкӏыр? Дэ ауэдэт икӏи къызэриӏуэтэжыр хьэдис. Мыпхуэдэм къыджиӏэжа, мыпхуэдэм абы къыбгъэдиха, алейхи сэлату уэсселам, мобдей щӏэлъым къыбгъэдэкӏауэ, жиӏэти, итӏанэ хьэдисыр жиӏэт. Мис ауэдэу здыжиӏэм, Плъэри имам аш-Шафии и щхьэр ехьэхауэ зы пхъэ цӏыкӏу гуэр иӏыгъыу и жьэм жьэдилъхьэрэ щӏым зыгуэрхэр тритхыу щысу илъэгъуа, джэгу и гугъа имам. Арати, жагъуэ хъуа имам Малик, мыуэду дерсыр здекӏуэкӏым мо щӏалэр мэджэгури щысщ жери. Ауэ занщӏэу ешхыдакъым, зыри жриӏакъым, атӏэ дерс нэужьым и дей ириджэри, къекӏукъым, емыкӏущ а уэ пщӏэр. Мыуэду дерс екӏуэкӏыу уэ уджэгуу, щӏым ухуэджэгухьу, зыгуэрхэр хэптхыхьу ущысу, жери. Арати, уа, имам, сэ сыджэгуу сыщысакъым, атӏэ стхыу щыта, стхыу сыщысауэращ, жиӏа. Стхыу щытмэ, щӏыпӏэ тестхыу щытмэ нэхъ си гум схуиубыдэти, стхыу сыщысауэращ, жиӏа. Дауэду, къалэм къызэрысщэхун сиӏэтэӏыми, мо чы цӏыкӏур къэщтауэ псыф сщӏыурэ мыдей тестхыурат. Арати, и фӏэщ хъуакъым имам Малик. Игъэщӏэгъуа, дауэ ауэдэу жерикӏи. Нтӏэ, а хьэдис плӏыщӏ яжриӏэжати, а плӏыщӏым щыщу закъуэ нэхъ мыхъуми къызжеӏыж, жерикӏи. Арати, къригъажьэри, имам аш-Шафии мыуэдэм къыджиӏэжа, мыуэдэм жиӏа, модей щӏэлъ, алейхи ссалату уэсселам, къыбгъэдэкӏауэ жиӏэурэ, жи, ауэдэу и ӏэр ишийурэ плӏыщӏри зыри димыгъэхуу жриӏэжащ. Итӏанэ къыгурыӏуауэрэ имам аш-Шафии зыгуэр къызэрыхэкӏынур икӏи, зэрыгубзыгъэр икӏи, зэрыгурыхуэр икӏи, икӏи къыжриӏат, Аллахь Тэхьэлам уэ уи гум нур, нэху къридзауэ, Ауэдэу солъагъури, гуэныхьым и кӏыфӏыгъэмкӏэ а нурыр кӏыфӏ умыщӏыж, жиӏащ, гуэныхькӏэ зумыфӏеиж. Икӏи тета ар абы Тхьэм жиӏэмэ а уэсят. Ауэ зы махуэ гуэрым Япэм зэреджэфым хуэдэу, япэм зэрызригъэщӏэфым хуэдэу хузэмыгъэщӏэжу гу зылъитэжати, кӏуэри езы изригъэджа Уэкиӏ хуэтхьэусыхауэ щыта, сыт мыуэдэу мыхьэнэншэ щӏэхъуар мы си си зэгъэщӏэкӏэр? Жери сыщечэнджэщым, гуэныхь гуэр къэпхьа хъунщ, жиӏащ. Нтӏэ. Мыри къызжиӏащ, мы щӏэныгъэр нурщи, жиӏащ. Алыхьым и нурщи, Алыхьым и нурыр абы емыдауэхэм яриткъым, жерикӏ. Ара абы ехьэлӏауэ абы къыпыпщэнуми, къыпыпщэни бгъуэтыну, жыпӏэни бгъуэтыну, ауэ къыдгурыӏуауэ щытмэ, адэкӏэ мы тхылъым иужь дихьэн хуейуэ арат. Ауэ ди зэманкӏэ дауэ щыт-тӏэ? Куэд щӏауэ екӏуэкӏрэ? Зыгуэр фызыщӏэупщӏэн щыӏэ? Имам Шафиӏи япэ дыдэу вообще тхылъ хуэдэ щӏэныгъэр ит, убзыхуауэ зэребгъэджэным зэгъэпэщар арауэ жаӏэ. Сыт хуэдэ щӏэныгъэ япэщӏыкӏэ зыми щӏэныгъэр зэребгъэджэн, ӏыхьэ-ӏыхьэу зэрыбгуэшын, зэкӏэлъыкӏуэкӏэу зэребгъэджэн щыӏэххакъым жаӏэ. Абы теухуауэ жыпӏэнураӏэ щыӏэ. Ара имам Шафиӏи нтӏэ нэхъ зыхэхауэ япэ дыдэ утыку къизыгъэхьар ара тхылъыр, ауэ абы ипэкӏи ятхауэ щыӏэщ. Мес а Аль-Муаттӏа жыхуиӏэр а имам Малик абы ипэ итыжщ. Нэгъуэщӏхэри имам Абу Хьэнифэ къыбгъэдэкӏауэрэ жаӏэ Аль-Фикх аль-Акбар сыт жиӏэу нэгъуэщӏ тхылъ гуэрхэр икӏи. Абу Юсуфи, рахьимахуллах, абы икӏи а усул фикхым теухуауэ тхылъ гуэрхэри итхауэ щытауэ жаӏэ, ауэ дыдей къэса. Ауэ дэ дыдей къэсауэ, мис апхуэдэу зэгъэзэхуауэ, япэ дыдэ ятхауэ щыӏэр а Шафиӏи и тхылъыра усул фикхым ехьэлӏауэ. Тэмэм. Абы къригъэкӏар Тхьэм ещӏэри, гупым уащыхыхьэм и дей, абы и дей щебгъэжьэн хуейр, а? Щӏэныгъэ нэхъ зыбгъэдэлъым дей щегъэжьэн хуей сэлам. ӏэубыдыныр-тӏэ. къэубыдыныр. Адрейхэм псоми сэлам ебохри, итӏанэ я ӏэр сыубыдынщ жыпӏэу щытмэ, абы и дей щыбогъажьэ. Ауэдэ яхэмытмэ, хэт дей щыбгъажьэ? Нэхъыжьым дей е зыгуэркӏэ къыхэщым дей кӏэ абыкӏэ щыбогъажьэ. Псори зэхуэдэмэ-щэ? Ижьымкӏэ къыбогъажьэри богъэкӏуэкӏ. А къыхэщым и деж абы сэлам епха иужькӏэ итӏанэ дэнкӏэ уздэкӏуэкӏыну? Абы ижьымкӏэ, амэ уи ижьымкӏэ. Абы ижьымкӏэ. Сыт нэгъуэщӏ? Хэтрэ хэт? Ар мис иджысту щыӏэм хуэдэ къабзэура? Щыты. А? Щэ? Ауэдэ гуэр-тӏэ? Гуэр къудейуэ, гуэр къудейуэра? Тэмэм. Фикъхэр зыджхэм-тӏэ япэу щаджым и дей хьэдисхэр имыгъусэу ядж. Ара? Абы щытмэ, вопросу, упщӏэу бджыуэ хъуам и хьэдис къэпхьу щытмэ, кӏыхьлъыхь ӏей хъуну, унэсынукъым икӏ. Мис абы щхьа хьэдисхэр тӏэкӏэ ӏуахри и купщӏэр ядж. Итӏанэ адэкӏэ пысщэнщ жиӏэу щытмэ, а хьэдисхэри пыту ядж, нэхъ куу зыджым хьэдисхэр ещӏэ. Ауэ мис а пэублэм щыӏэмрэ, мыкӏэ а фикъхыр зымыджауэ мыкӏэ занщӏэу хьэдисым хыхьа цӏыхумрэ зоныкъуэкъу. Мис абы зэныкъуэкъуныгъэ къокӏ. Ара нобэкӏэ ирикъун ар зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.